DJ plano itata, di plano itata nga maaramid. I just learned this morning nga digiti gayam babarong na provisions of the building code and fire code. Kaya talagang maadaptar no kakasto drakkel maadaptar digiti high technology nga to the extent nga ano tayo interconnectivity at quad may connect ngayon sigida kidigiti Bureau of Fire, PNP, aming agency nga maka converge wenno makapagtitinulong ti may nga kalamidad wenno disaster ket adda digiti preventive measures nan. Ado gaya man digiti laser gadgets da kada nagado ti bagbagada itatang kwan ket digiti ito nga building sigurado nga danto sprinkler na di second floor adon to it's going to be a well lighted public market, very clean, awan to ti tiles na yeah no di dati state of the art itatang simpleng plastering palitada laeng applied ti digiti synthetic wenno anang pinpinta nga hanmat nga kasi ngamin itata no ngamin very heavy ti traffic, very high ti density ti traffic ti tao prone ngamin gi tiles kaglikab gaputa ngem no awan ti tiles na digiti ado digiti babaro itatang technology isu ti may pakatan ti talagang ikantay ti importance na is dati environmental impact na digiti flood septic tanks digiti recyclable ma-recycle nga danom nga agbaling nga fertilizer, organic fertilizer, mabaling nga ma-reuse for washing digiti excess water digiti rainwater mabaling nga maurnong nga isu ti pagdalos pag-washing kada amin nga CR so digay ito amin ti which digitoy nga talaga ti ubraen ti itatan urban planner itatan ang atong trend sir no actually hamang ang umina hamang ang lumaka ngem the benefit is as good as the nanginginang nga establishments because parang kasa dati sulit na sulit the comfort and convenience ket makwada masulit da